sóhun tó yẹ ní láyé tó lè dàbí ọjọ́ ìbí o. Father Chris máa gbéra máa yọ̀ torí ọjọ́ ìbí ẹ. Father Jíbóyè máa gbéra máa yọ̀ ẹ̀mí rẹ̀ á ṣe púpọ̀. Kò sóhun tó yẹ ní láyé tó lè dàbí ọjọ́ ìbí o. Father Chris máa gbéra máa yọ̀ torí ọjọ́ ìbí ẹ. Father Jíbóyè máa gbéra máa yọ̀ ẹ̀mí rẹ̀ á ṣe púpọ̀. Ọlọ́jọ́ ìbí o, ẹ̀mí rẹ̀ á ṣọ̀pọ̀ ọdún láyé. Ó bá ronú wò kó dúpẹ́ lọ́wọ́ Olúwa, Father Jíbóyè, fọ́ba òkè tó dá ọ sí. Ó bá ronú wò kó dúpẹ́ lọ́wọ́ Olúwa, ẹ̀mí rẹ̀ á ṣe púpọ̀. Kò sóhun tó yẹ ní láyé tó lè dàbí ọjọ́ ìbí o. Father Chris máa gbéra máa yọ̀ torí ọjọ́ ìbí ẹ. Father Jíbóyè máa gbéra máa yọ̀ ẹ̀mí rẹ̀ á ṣe púpọ̀. Pàtàkì lọ́jọ́ ìbí ó ṣe kókó, ìyẹn ọjọ́ àbí ni ò ṣe kó kéré. Ọpẹ́ ló yẹ ọ̀fọ̀dà ọ̀nàlẹ́ kan. Chris Ajíbóyè ló ń sọjọ́ ìbí ìjóyà olóríire mọ́ sọ̀díwùkẹ̀. Èmi la ò ní yọ̀ sí. Òǹgbìn ló jẹ́ kóǹkà oríká. Òǹkà ríká lòun rú fi rírù dọ́jà. Òǹrúrù lòun rá fi rírà wálé. Òǹrárà láríjẹ fi rí nǹkan jẹ. Kíṣó tó dìyàn àti kúnṣu lódó. Ọlálékan Ajíbóyè Chris. Ó lábúrò lẹ́yìn olẹ́gbọ̀n wájú olóríire ni ọ́ lẹ́ẹ̀kan. Kì í tàbùkù ẹnikẹ́ni. Ojúlówó àlùfáà ìjọ àgùdà tó pọ́n dénú ẹni Olúwa yàn láàyò. Ọjọ́ ńlá lọ́jọ́ tá a bí ọ. Father Chris, ọjọ́ mánigbàgbé ló jẹ́. Ọdọọdún là rórógbó, ọdọọdún là ráwùsà. Ọdọọdún là rọ́mọ obì lórí àtẹ. Kó o fọwọ́ pawú kó o fèrèkì jòbì. Kó o gbó bí àwọn àgbà kan ìgbà kan. Tó gbogbogbò tó fọmọ owúrọ̀ ń dèbòrà ọmọ òwú jẹjẹjẹ ó kù bí okini. Okini jẹjẹjẹ ó kù bí ìrù ẹṣin. Ó tún lòun ò tí ì gbó tó. Bó ti wù kó pẹ́ láyé tó òní kàbùkù nígbà kankan. Ìgbà ọdún láyé ení ni. Ayé ayé òní dààmú, ire lójú owó rí òní jìyà. Ìbí òjù bí pàtàkì lọ́jọ́ abíni. Ọ̀yá mọ tiẹ̀ nílé rá. Ọbàlùfọ́n mọ tiẹ̀ lẹ́rìn. Wọ́n pè ọ́ bí ológun ẹrú, wọ́n pè ọ́ bí ọlọ́gbọ́n wọ̀fà. Bá a porí agbe àdárúkọ aró. Bá a porí àlùkò àdárúkọ osùn. Bá a porúkọ lèkélèké àdárò ìkẹfun. Jẹ́ ń kí ọ délé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ìtàkùn ló fẹ́ ṣe bí ànàmọ́, ó lè ta tó ni kò ní dùn. Ìwọ lọmọ òrí olóyè níkọ̀sí. Ọmọ aláràn òjijì. Ọmọ arẹ́láwẹ́wẹ́ máa mú jẹja. Ọmọ arẹ́yọ̀bá lọ ọmọ onílé owó Ọlámilékan. Ìwọ lọmọ mi tètè láwùjọ ìdí, epo gbígbá sojú rétérété. Ọmọ ayọ́ bí eré, gbogbo ara dídán bí kóró ìsìn. Ẹ̀yin lọmọ bomubomu etí àlè, ó boni lára ó já aṣọ lọ. Kàkà kí n jẹlé polówó máa jòrí kíje. Ajíbóyè kì í ṣẹni ìdọ̀tí. Bá a gbódìndín orin sóde nítorí ẹni ire kò léèwọ̀. Gúnugún kì í kú léwe, àkànnàmàgbò kì í pọdún jẹ. Ajíbóyè ò ní kánjú kú. Ọwọ́ àwọn ni wọ́n kì í kági oko. Happy birthday àbúrò mi ọ̀wọ́n. Ajẹ́wọlé ló ní kó o ṣe púpọ̀ lórílẹ̀. Kò sóhun tó yẹ ní láyé tó lè dàbí ọjọ́ ìbí o.